Tohkhompi ho toh hin channel ga ve ung e kei a. At type karu na. Farmer. इसको अब्दुल। Farmer. इसमें काम नहीं चलेगा, इस पर भीड़िए। ऐसे। समझे? Farmer. नहीं, S नहीं, FAR। FAR। MER। MER। Hepao. HEPAO। हो जाएगा। ये, अरे, farmer hero. ये। नहीं ना, वो नहीं है। किपगेन तो है, लेकिन हीरो तो नहीं है। विलन है हमें। ये है क्या? इसमें से मिलेगा। कहाँ सर्च? इसी का ना, ये क्लिक करने से तो। ये फार्मर का है, किसान का। ये तुम्हारा है ना? सब्सक्राइब हो गया ना? बहुत बहुत धन्यवाद। आज के बाद अच्छा से देखो हमारा ब्लॉग। क्या चीज़ है? यूट्यूब का। चैनल। बोलिए, मैं भी सब्सक्राइब कर देता हूँ। फार्मर हेपाओ किपगेन। कुकी भाषा मालूम है ना भैया? मालूम नहीं है। नहीं, ये बीच में वाला। नहीं मालूम है। अच्छा, मालूम है बोला है। ये थोड़ा थोड़ा मालूम है। चलो, कुकी भाषा में बात करेगा। लिखिए, लिखिए। Bu nane tam मालूम है? कितना सब्सक्राइबर है? खाना खा लिया। कितना सब्सक्राइबर है? 10,000 हो गया। 10,300 जैसा हो गया अभी तो। ये हो गया अभी, क्या कहते हैं, उसको क्या कहा जाता है? Farmer Hepao. हम आऊँगा, बोल के कितना व्यू जाता है वीडियो पे? व्यूज तो अभी तक तो ज़्यादा नहीं है, सब्सक्राइबर भी ज़्यादा नहीं है ना। 10,000 सब्सक्राइबर है तो व्यू कितना जाता है? व्यूज तो क्या बोलेगा, ज़्यादा भी होता है एक बार ऐसा वीडियो अच्छा होने से तो ना। सब्सक्राइबर ज़्यादा नहीं होने से भी व्यूज तो 1 लाख जैसा भी हो सकता है ना। 500 सब्सक्राइबर होने से भी व्यूज तो 1 लाख भी, 2 लाख भी हो सकता है। ऐसा है ना यूट्यूब पर तो। कुछ नहीं कह सकता है ना इसके बारे में। हो गया सब्सक्राइब। हो गया? दिखाए, देखिए इनका वीडियो वीडियो कैसा है। सब्सक्राइब नहीं किया, आप कर लीजिए। Subscribe ban bol gam hoi tai ma ho jong, sopi cheng ho jong, tohkhompi ho hin. Tao me. दोस्त लोग को भी ना। वो तो क्या है? ये कल का है, कल का काम है। गाँव में ना। डायलॉग मास्टर है वो, हमारा काम में कमांडर है ये। Comments भी किया है। Wow, so nice. Live proof. As comment jong pe pai jong he. Aji um he. 10 साल के बाद गिटार खिलाए हम। पहले तो आज रात भर ना गाना, गिटार बजाने। 10 साल के बाद गिटार फिर खिलाए। हाँ। Bhaiya ji jong hin bol thei jouse like subscribe ho jong bol tai. बाद में सामने तो शेयर भी करेगा ना, दोस्त लोग के साथ भी। हाँ, हाँ। पैसा मिलने के बाद साथ में खाएगा। समोसा खाएगा। समोसा। होगा ना? हाँ, हाँ। शेयर भी करना। हाँ, अभी मैं लाइक कर दिया हूँ। लाइक भी कर। Kulman um ji. Mangmin. Bol ta, bol ta. Din doh so, kibot pi. Chomkhat alel mo vale, lhai loi, lhai loi. Sungwai deu te. Tham ngai deu te. Lhai loi loi. Aphel vale. Mi mo jep le le. Le to, to, to. Khop ti mi to ta. Oi. मत कर। Sat dan dan to. Amen me tung. Alol chu me o khat ve. Kihim di lo. Ga me kino. Aum chan chu na le. Khatvei chu pang hon in lang bon hon tang o. Khatvei ball cha hanu ga pang huni. Tu honin lang akhut akiang chu. Eng si ji behseh na ka ball cha u he tua. Sai loi, sai loi yang. Mi thil po lel pet le mi ani thu to, ahi thu to. Ata thu to tua ki ball cha he ma. Ngoi cha nai tha diu he. Ni sat to, thi sat to. Lai na kijot jing. Chuan, kiha tham kha thei ji lou. A kigo min bang ya. Sat chu. Phai lei ja kan jot su jiu. Lu a jo chu ba kipu thei le. Kipu tho le chun la nom va jeng. Ka liang ko chu tha le vai ta chu. A pe hi kitu lien jep le. देखो, पसीना पसीना हो गया पूरा। पसीना ज़्यादा नहीं है ना आपका तो? नहीं। पसीना ज़्यादा। इसलिए ये कपड़ा गीला करके ऐसा बार बार करना पड़ता है। क्या सब्जी खाया भाई आप? मैं क्या सब्जी खाया? मछली? लौकी, लौकी खाया। लौकी? लौकी ये बड़ा वाला। इंग्लिश में क्या है वो वाला? इंग्लिश में पता नहीं, इंग्लिश में क्या है। क्या बोलते हैं? लौकी को क्या? जम। राहुल साहब कहाँ गया आज? राहुल खोंगसांग में। खोंगसांग? कहाँ पर है खोंगसांग? जिरीबाम साइड? बस। मरने का कम है। जिरीबाम साइड होने से तो जरूर मरेगा वो। गरम बहुत है। लाश उठा नहीं जाएगा। राहुल है, दामी है और सौरभ सर है। दामी? वो भी है ना? अलग अलग हो गया ना आज तो, अभी तो। अलग नहीं, वो लोग उधर काम कर रहे हैं, हम लोग इधर कर रहे हैं। वो एक भी है, ये नाम तो भूल गया। अब्दुल। नहीं, अब्दुल। अब्दुल भी है? हाँ, अब्दुल तो ऑफिस में। ऑफिस में? ऐसे आराम से बैठ गया ऑफिस में। अब्दुल एसी रूम में काम करता है अभी। आराम से बैठना पड़ेगा ना, वो तो दिन भर, दिन में भी दारू पीता है ना। हाँ। दिन में भी पिएगा, रात में भी पिएगा। हम लोग पहले सर भी उधर काम करने के टाइम में आज दिन में भी पी के आया है ना। हाँ, हाँ। दारू पीने आदमी के भी शाम में काम खत्म होने के बाद, काम करने के बाद पीने से तो अच्छा है ना। दिन में तो सुबह में भी पीने से तो क्या काम करेगा? काम नहीं करेगा, सिर्फ बात करेगा। सिर्फ बात करेगा, बाद में ऐसा सोएगा। Sabe se jeng e. Amaho hi le lai electric a, electric department a natong ho. Amaho toh hin katoh khom jiu e. बहुत अच्छा आदमी है ये भाई साहब भी। शादीशुदा है ना? बस, वो तो लड़की का चांस तो खत्म हो गया। खत्म हो गया अभी। लड़की का चांस खत्म हो गया। मुसलमान भाई। Chulai a chu khu hi a electric post. ये तो पोस्ट तो नहीं निकालेगा ना? नहीं निकालेगा। फिर रिपेयर करेगा? हाँ। फिर कंप्लेंट विड्रॉ होने के बाद में फिर बनेगा। तो कब शुरू करेगा काम? वो तो पता नहीं कब शुरू करेगा। वो कुछ प्रॉब्लम है, वो सॉल्व होने के बाद में करेगा। Thi lhon ho vang chu. Ga khoi kha le. Ei dia zap zap jeng. Na ga kilo si na khat na ga khai be kit le. Khat se se chu put jeng ta he yo. Hai. Nom ta ve lim la hin kipha chu. Ka khop lheh jeng ta ve, thi gu ho jong. Electric post sama gu. Lim le tong. Ha? In le tong nang. Bon ba. Isan ve thun ta, thang. Nang le jao. Thum ve lo. Oh. Chung ka jao ni. Na jao ri sila sia. Li ve. Phone ke mala. Li ve, ka thun tai to ai. Ama kinep pi na. Ni tha lang le. Taran khat khat be nei put khel pi ji lo le ke bang ka pan thung to he. Put lang hi ka ha bol thei. Azu jong le azu lamkai a ti ma. 50 nga to na he tha pi ka ti. Ni loi to. Ama ya ni apa na na put hi tai. Keiho hi tuni a ka kipat. Langa selfie bol ko pa ho boi thei. E ho lo ham. Ale na lu ho jing ka to. Kin si. Na chang tu chang. Dom sang tang o. Ule, na camera cha spring ne mai ta. Join lang lien khat kisot ta, camera lien khat. Nang na kimu le pha hai te. Edit na bol in kiho jin hei bol tho ta. Na masang a cha. Kha khan in lim nei lam lang. Giliu lu khat jao va. Hoi lang gi ham kimansah loi loi yang. Gui ta gui a. Ama ni ve lhun ta le ho khat ve ve lhun ji le. Ya ni apat na na po ta ya na khop tho ta. Ai, sai ve ta ko a. Ya ni si ya ni ho na lhun va. Sei the. Ani mi sagi in kha ka pu ka kizon. Chua tha mong mong he. Ma jong jani a pat ana panga hi te. Aliang ko ho hi. A phe um lou ta gung ngen gung ngen ta. Tuni hi Modi hi ta ya lian. Di jo keo a phe tha hi a. Ti mo dem ni kana. Mang min jong he lang hin lang. Le le lam ipi na ge lam. Lel be se na sei jong um lou ka ta. Ngui kha ta. Le le si khal ba ba di jeng na. Put pat kit di ta e. Size jong. Ha? Le le he. Ami mun tina kithe pal jing he. Size jong i dei dei u. Achom dei in achom aput ding. Asao dei in asao aput ding. पैसा है, ड्राइवर का है। ओ साहब जी, आपसे मिलकर बहुत खुशी है। चलो। काम होने के बाद ना ऐसा साथ में काम करेगा। बहुत गर्म है ये लोहा तो। हम बोले थे इनको थोड़ा सवेरे आप लोग कर लीजिएगा, हम लोग लेट आराम से। Sat jong he ji um lou hi, hi ga toh kha la pe a jeng ji. Na pom hin. Ga thei nu. Ka thei dap tho ti, thi ka put ho. Sa be se jing a. Aki go mi ki pu bang ni. Thei dap tho lou le upai um. Ga toh kha jong le. Khot a ka giat gu ding. Cho hi thum thum jong phane lou de. Mi khat khat ho jin thum thum na. Kiti dap tho ahi tai tui la. Tui la nga cho ko kitham ahi a. Ki post ko. Ba jing ni hui ni. Chang ho jong hi hoi thei lheh ta hi mi long ho a. Langa khu, achung langa khu ipi chang kit di ta. Phi charo. Chang min ho jong hi ke ji lou. Su sa jong. Amin tam behseh na. Phi charo, nga charo. Ei mu phat uva kipan doh kit ta khu. U Lal khu. Lai isu doh in mu mu le kipat doh gang jel. La khun tou kit leu hen ama hong tou kit. Ha, ha, nasa e hui nun chu. As. Le kijap jeng. Ka tu. Nom dom na ni hung lim le. Ha, nisa noiya thisa ka pu. Keiho loi. Aji me. Mi am bang in thi hoi. Sai, sai, sai. Nia lo, Mangmin. Asao hin pute ni he mani he. Lhon sao. Size chom cheh ka put. Golai a kihei kit hon de. Ka ting. Hau neo jong a, sa ulin chup ta. Ki mana koi kin lang. Ha? Phatah in hin ve o, ipi na kirom kap na bon, kimu ji a chu chi pau ne ya cha. Ajo langa chu hai phat hita in hijongle. Laiya amaho hin samosa, cold drink, Maaza ti ho ala uva. Nei suhtheng peh uvin langa thi po so khu nei suhtheng peh uvin tia. Bahut sharmata hai na wo. Achu ya chu. Keihon jong ngailutna neitah a chu ga lhohchai peh ding ham ti ahin jongle. Neh peng le, chu hoi kan neh chai le hung kicheh tante. Neo cha cha an lheng kit ne koi tha an la ham jo jong. Senapati में लिया ना? भाई बोलो भाई। मत शर्माना। लड़की लोग ने देखने से तो ना पसंद करेगा। गर्लफ्रेंड दो तीन जैसा हो जाएगा। कल में। सही बात है ना? हाँ, सही बात। ओ, ठीक है। आपका परिवार लोग ने भी दिखेगा ना, लिंक भेजने के बाद ना। मेरा वीडियो तो तीन जैसा भी हिंदी भाषा का है, वो भी देखो ना अच्छा से। हाँ। और आदमी आराम से बैठ के शेयर भी करो। पूरा शेयर, कमेंट। कमेंट भी किया था ना आपने पहले। क्या बोल रहा था, बोले कुकी भाषा में, वो तो कल का व्लॉग है। हिंदी का तो तीन जैसा हो गया। वहाँ पर कितने आदमी हैं? वहाँ पे? एक आदमी। लोड जो कर रहे हैं? हाँ, लोड करेगा। हम लोग का आदमी लोड कर रहा है क्या? बाबा अकेले लोड कर रहे हैं? Chukon umlou ta mang min. वहाँ एक ही आदमी है ना? Cha. In thei pi. मज़ा, बहुत मज़ा आएगा। दारू से ज़्यादा ये मज़ा है। Sung hong lha jeng ai te.